Chwng tini Tipra Motha Bisramganj Lenglama hatio chwng tini oro chini takhuk jara baniya khainai ba o bazaro jara phainai borok belai kheno twini chini satok tungjak, boni bagwi chwng borokno tini twi baklaikha borokno. Chini oro chini TEF, Tripura Employee Federation ni borok rok bo tongo, takhuk song borok chwngno chubakha, borok chubamung bai tei Tipra Mothani chubamung bai chwng tini oro jara hachalni o bazar wngkha sobchai historical, mane kwcham bazar omo Bisramganj ba Lenglama hati. Chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya jokhon nuyungma tangna thangphuru o jaga camp khailaimani bo bathak langmani jaga. O jaga o sara Tripura rajyoni Brihaspatibar tei Robibar o dui din bazar wngo. O jaga sara Tripura rajyoni borok oro phainai baniya khai phaio. Hingke hachal hachal ni borok rok borok o jaga o twi ni kisa problem o twi man nangya, twi ni problem o boni bagwi chwng tini oro bazar o jara bishes khainai baniya khainai tei o bazar o jara manwi paina phainai borok no chwng o dibor jora o chwng borok khakchang khakchang thwng borok kisa twi nwngwi nai thangwi chwng tini twi baklaikha prai around 300-400 jon no chwng twi baklaikha. Boni bagwi chwng borokno belai kheno paiphlaiya hambai rwo, jara baniya khainai rokno, bishes khainai chini borok rok Bisramganj area o tabukbo jara business khaina muchungnai, phaidi swngmai malai phaidi, chwng norokno jaga rwnai, o jaga business khainani chwng jaga rwnai, chini oro bazar committee tongo, Lenglama hati bazar committee tongo, bazar committee rokbo salainai chwng borokno bazar baniya khainani jaga bebosta khai rwnai, phaidi. Chwng business ni bisingtwi bo chwng dophano chubai mano, chwng democratic line twi thangwi bo chwng dophano ma chubanai, rang puisa bo nango, hwnkhe chwng dophano chubanani bibinno angle twi chwng chubai mano. Boni bagwi ang belai kheno hambai mano chini Tripura Employee Federation ni tini chini oro Bisramganj block ni, Choilam block ni, Choilam block ni Tripura Employee Federation ni borokno bo hambai ma rwo, tei bo hambai ma rwo, bishes khainai chini dadulu. Bo niji bo contribution khaikha, o jaga twi bak thani bo nijini bo rang kisa chubakha. Bono bo ang belai kheno paiphlai hambai, ontoto boni boyos 85 theke 90 boyos wngwi tongo. Tak phano bo dophano hamjagwi bo tini twi bagwi tongo. Bono bo ang paiphlai hambai. Tai bwskangni dino chwng omai teibo kotor kotor initiative nanai, chwng jutho babe YTF, TWF, tai Tipra Motha, tai chini Wings, Tripura Employee Federation, chini bwskango anti drugs twinai, sara Bisramganj o chwng anti drugs no twinai, chwng Bisramganj o, sara Bisramganj o chwng gurinai, abono twibo chwng awareness camp khainai, tai bishes khainai bwskango chini je chwng o jaga o blood donation mo hai camp bo khainai tongo, blood donation camp bo khainai tongo, chwng jutho babe, o bai chwng bwskango tei borok chwng initiative nanai. Belai kheno hambai.